Anime Divan'dan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün Bleach serisi extended güç seviyesini açıklıyorum. Sıralıyorum daha doğrusu. 2 ila 3 yıl önce böyle video yapmıştım. Ancak o zamandan bu zamana kadar fikirlerim çok değişti. Gerek yeni röportajlarda açıklanan bilgiler olsun, gerek romanları sonradan okumam olsun, gerek mangayı tekrardan bakmam olsun. Ben dedim bu sefer bütün Stanley'leri sıralayayım. Video başlamadan önce şöyle bir uyarı geçmek istiyorum. Videoda spoiler bulunuyor. Videodaki sıralamadaki bütün karakterler TBV Ark'ın anime versiyonuna göre sıralandı. Biliyorsunuz TBV Ark'ın anime versiyonu manga versiyonundan daha yüksek kanonlara sahip. Bu sezonun tamamı yayınlanmadığı için, Part 4'ü çıkmadığı için 2026'da çıkacak inşallah. Listede değişiklikler olabilir. Yani olmadı 2026'da tekrardan yaparız. Yani Yüklen ve Uryu'nun sırası mangaya göre online hikayesinin finali manga da var. Animede henüz o bölümler çıkmadı. Onun dışındaki diğer bütün karakterler anime versiyonuna göre. Askin ile Gerard'ın da sonucunun çok da değişeceğini düşünmüyorum. Onda onları eklemedim. Eklemedim derken listeye değil, deminki uyarıya yani anladınız. 25. sırada Cisele var. Bir yandan da ekrana yazdım arkadaşlar. Listeyi unutursam diye okuyayım diye. Arada ondan bakıyorum. Şimdi Cisele'de anlatacak çok da bir şey yok. Yanlış da okuyabilirim karakterin adını. Zombie Bambieta'dan güçsüz ve onun seviyesi de. Zombie Bambieta zaten Shikai Ikkaku ile Shikai Yumchika'dan hasar alıyor. Çok da efiti yok Cisele'nin. 24. sırada Shazdomino var. Romanda Kira'nın ölü adam haliyle savaşıyor. En güncel Kira formuyla savaşıyor. En azından Kira'nın son formu Shikai Ikkaku ile Shikai Yumchika'dan güçlüdür diye düşündüm. 23. sırada Driscoll var. Şimdi şöyle anlatayım. Driscoll Choujou'yu yeniyor ancak Choujou'yu nasıl yendiği bizlere gösterilmiyor. Muhtemelen Choujou Bankai'sini kullanmadan o Bankai'sini çaldı ve bu sayede yendi. Yani Shikai Choujou'nun üstüne ölçeklerim, onun dışında da ölçeklemem. Choujou'nun da Shikai hali hiç de güçlü değil. Soul Society Ark'taki Ichigo yenmişti hatırlarsanız. Shikai'de oradaki Ichigo. Teknik bile kullanmamıştı. Bleach serisinde yaşlı karakterler güç artışı yaşamıyorlar antrenman yaparak. Sadece antrenman yaparak güçlerinin düşmemesini sağlıyorlar. Yani Ichigo'nun yendiği Shikai Choujou ile Driscoll'un yendiği Shikai Choujou arasında bir fark olduğu kanıtlanamaz. O olsa bile eskisinden güçsüz olabilir. Yani Driscoll de bu yüzden düşük bir sırada. Choujou'nun Bankai'sini çalmış haliyle de Yamamoto'ya hasar veremedi. Normal tabi. Yamamoto'nun kendisi de Choujou'nun kullandığı Bankai kadar güçlü olmadığını belirtti. Zaten Databook'ta da Shikai Ichigo'nun yendiği 3 teğmenin toplam gücünün bile Ichigo kadar olmadığı belirtildi. Yani Shikai Choujou artı Shikai Izane artı Shikai Omaya'da güç olarak Ichigo'nun Shikai halinin aşağısında. Dolaylı olarak Driscoll'de Shikai Ichigo'nun üstünde değil. Soul Society'deki. 22. sırada Candice var. Candice'de pek bir güç başarı, speed falan yok. Yani şarjlı haliyle Byakuya geri adım attırıyor. Onun dışında çok da bir şey yok. Savaştan yeni çıkmış yorgun Zaraki'ye hasar veriyor. Yani düşük sırada olması normal. Bazı birden falan da hasar alıyordu mesela. 20. sırada Nanana var. Bunu şöyle açıklayayım. Bu karakterin de pek bir feat yok. Yani listede 14. sıraya kadar doğru düzgün güç başarı olmayan karakterler var. Bir de söylemeyi unuttum. Jerome, Berenice bir de Pepe. Bu üçün neredeyse hiçbir diğer karakterlere kıyaslaman yolu olmadığı için, başarıları olmadığından onları hiç listeye koymadım. 3 tane karakteri yani hiç koymam, onu söyleyeyim. Ya Nanana'da çok da anlatacak bir şey yok. Ruse'un Shikai haliyle savaşıyor. Ruse'un zaten 2-3 tane savaşını gördük. Biri Hollow Mask artı Shikai haliyle Stark'a karşı savaşıyor. En güçlü hali oydu. Bir de Mask to Mask'ine karşı banka açıyor. Yani Shikai hani hiç de güç bir iti yok. Off-screen bir fight'tı. Yani savaşın tamam izleri göstermiyor. Yanağında yara izi vardı. Oradan da ekran dışı savaşta Nana'nın hasar verdiğini söylüyorlar. Shikai Ruse'u ölçekliyorlar. Ama off-guard'ken saldırmış olma ihtimali de var. Off-guard olmasa bile Shikai Ruse'un pek bir güç başarısı yoktu. O yüzden Nana'nın düşük olması da normal. Yani karakterin featleri sandalyede oturan Aizen'i yakalıyor. Realtus'u ölçü alabilir. O da zaten aşırı mühürlü bir Aizen'di.
Onun dışında Bazbi ve Asnod'la beraber aynı anda saldırı yapabiliyor. Atak speed olarak da onlara ölçek alır. O kadar yani. 20'sinde de Chengdu var. Bu karakterin de çok fazla Wang scaling'i oluyor. Bunlar tabi eğlencesine savunuyor insanlar. Şöyle anlatayım. Chengdu'yu Yüklem'in kılıcı kesemiyor ama Torşro kesebiliyor. Oradan Torşro'yu Auschwitz öncesi Yüklem'in serisini ölçekliyorlar. Atak gücü olarak. Ben tabi bunu doğru bulmuyorum. Yani Yüklem'in Auschwitz öncesi hali bile Shikai Shunsu'yu öldürebilecek kadar güçlüydü. Yuhaba direkt git öldür diyordu başkomutanı. Ha tabi öldüremiyor. Nano'nun bariyerini kıramıyor. Orası ayrı bir konu. Yani en azından Shikai Shunsu'yu çocuk Torşro'nun çok üstüne bir güce sahip. Torşro sadece adult formdayken Shunsu'yu geçmişti. Ne diyebiliriz? Yani Chengdu'nun da çok bir açıklaması yok. Çocuk Torşro ile savaşıyor. En azından çocuk Torşro'nun kendi isnananla Dreskol'den güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Yani Yüklem'in kılıcının kesilmemesi de bence Yüklem'in balans setini tanıtmak için yapılmış bir sahneydi. Power Scaling'e çok da dahil edeceğini düşünmüyorum. Yani dahil ederseniz Shikai Shunsu'yu ve çocuk Torşro'yu aynı seride almanız gerek. Öyle olmadığını gösteren bir sürü şey var. 19. sırada Master Masculine var. Yani bu karakterde Bankai Kenshi ile Bankai Rusu yeniyor. Ondan Hollow Maskane bile ölçek almıyor. Yani bunda çok da anlatacak bir şey yok. İşte gücün şu kadar arttırıyor, bu kadar arttırıyor. Yani bunda güç dışı şeyleri anlatayım hadi. Master Masculine sahte kahramanı temsil ediyor. Rus'un Bankai'deki söylediği şarkıda gerçek kahramanı anlatıyormuş. Yani Master Masculine'in sahte bir kahraman olduğu ve sahte kahramanların da kendi hayranları sayesinde var olabildiğini anlatmak istemiş yazar. Gerçek Stan Leader S'de Master Masculine'in kendisi değil, ona tezahürat yapan James adlı o çocuktu. Yani Yuhaba Kanı içinde şrifti alan asıl kişi James'miş. Ben de bunun bir tane yazar röportajını okurken öğrenmiştim. Bazbi ile Range savaşıyor. Range zaten Masturbasyon'u zorlanmadan yeniyor. Mask'ı zorlanmadan yendi. Bazbi ile savaşırken ise yanında Shikai Rukia vardı. Otomatik Bazbi büyüktür. Mask'ı Masculine oluyor. Bu listeye Bazbi de G'lerde olduğu için Mask'ın da G'lerde olması normal. 18. sırada Niansol var. Şimdi bu karakterin mangadaki feat'leri çok daha iyiydi anime versiyonuna göre. Anime versiyonu birkaç tane feat'ini çıkardılar. Ben anime versiyonuna göre sıraladığım için karakteri biraz da düşük sırada attım. Onu söyleyeyim. Bu karakteri çok güçlü görenler manganın kapak arkasındaki sözden dolayı öyle görüyorlar. Manganın kapak arkasında Yuhabaha en güçlü Quinch'le ile beraber Ruh Kral'ın sarayını bastığı gibi bir şey deniyor. Tam ifade ekrana koyarım. O ifadenin de Yuhaba'nın yanına aldığı Quinch'ler yani Yüglem, Uryu, 4 elit ve Niansol'u diğer herkesten güçlü alıyorlar. Şimdi Niansol'un oraya götürmesinin sebebi gücü değil, onun uzay zamanla ilgili olan şiriftiydi, yeteneğiydi. Yani bu ifaden Niansol büyüktür. Yani bazı bir astronot BG9 Robert Liltot'ta falan çıkmıyor. Bunu Adionlar Üstüner diye açıklama gereği duydum. Onun dışında zaten çoğu fiiltani versiyonda çıkarıldı. Ha neden peki Master Masculine Chengdu'dur onların önüne koydum? Onu da hemen açıklayayım. Squad Zero'daki isimsiz karakterler vardı Senjuman'ın yanındaki. Onlar kesmeyi başarıyordu. Squad Zero içinde Gotei 13 aşıyorlar ifadesi var. Yani Squad Zero'nun her üyesi büyüktür. Gotei 13'ün her üyesi demiyorum. Ancak toplam güçlü öyle alıyorum. Squad Zero'nun 5 üyesi genel olarak kaptanlardan güçlüyse, 13 kaptandan güçlüyse benzer şekilde de Squad Zero'nun isimsiz elemanlarında Gotei 13'ün teğmenlerinden güçlü olduğunu farz ettim. Hepsi olmasa yani range falan değil. Oradan da Niansol'u en azından en güçsüz kaptanlarla en güçlü teğmenlerin üstüne ölçtüm. Onu söyleyeyim yani. Yani çocuk Torşro'yla Suipon falan üstüne koydum. O yüzden de Master Masculine'de üstüne yerleştirdim. 17. sırada Bazbi var. Yani çok da anlatacak bir şey yok. Neden şeyin önde olduğu anlattı Master Masculine'in. Niansol ile tartışılabilir. 16. sırada Asnod var. Şimdi neden düşük olduğunu anlatayım. Asnod'un sergilediği güç başarının büyük bir çoğunluğu onun korku aksından geliyor.
Korkutamadığı kişiler karşı çok bir feat yok. Yani bir range hasar veriyor o kadar. Range'de zaten çok da güçlü bir karakter değildi. Bilinç seviyesiyle yaşanan duygusal olumsuzluklar karakterin güç seviyelerini düşürebiliyor. Byakuya da korkutma etkisinde olduğu için hasar alıyor. Normal şartlarda hiç hasar da alamayabilir. Yani Asnod'un pek düzgün bir atak gücü başarısı yok. Dayanıklılık ve hız için de öyle. Onun dışında zaten Rukia da neredeyse Asnod'u yenmişti. Yani anime versiyonunda Asnod'un F harfi gözüküyor. Pira'nın F'si. Shrift'in F harfi Rukia'nın buzu tarafından yok ediliyor. Yani sonunda Byakuya gelmesi Rukia zaten kaybedecekti. Ama Asnod'u dediğim gibi diğer karakterlere kıyaslamak çok zor. Mesela listenin ilerleyen sıralamalarında hiç korkusu olmayan karakterler de var. O yüzden ya Asnod'u bir liste düzgün bir yere koymak zor yani onu söyleyeyim. Ha tartışmalı olarak belki Bazbi'nin de arkası olabilirdi. Ama ben en azından 16 olmasına uygun buldum. 15. sırada BG9 var. Bu da Suiphon artı Omay'da üstün geliyor. Neden Asnod önde derseniz robot olduğu için korkusu da olmaz diye düşündüm. En azından korku aksine etkilenmeyeceği için Asnod'un önde olsun dedim. Yani belki BG9 büyüktür, Bazbi büyüktür, Asnod da olabilir. 14. sırada Robert var. Bak şimdi şunu söyleyeyim. Sıralamada 14'e kadar tartışılabilirdi. İlk 14'ten itibaren sıralama çok kesinleşiyor. Yani burada itibaren hepsinin belli bir kanıtı var onu söyleyeyim. Şimdi Robert ve Shunsu'yu ölçmüyorum. Nedenini açıklayayım. Shikai Shunsu'yu Auschwitz sonrası Shrift açmamış Lillebar'a üstün geliyor. Lillebar'ın Shikai Shunsu'ya üstün gelmesi için X80'i kullanması gerekiyordu. Ve elit Quinch'ler için şöyle iki güzel ifade var. Elit Quinch'lerin güç olarak elit olmayanlardan güçlü olduğu birçok kez belirtildi. Bir kere Lil Totto tarafından belirtiliyor. Bir kere de animedeki bölümün tam ortasına çıkan yazılar oluyor. Onlar ne deniyor bilmiyorum. Şu LoL'deki bunları biliyor muydunuz tarzı yazılar oluyor ya. Onlar gibi yazı işte. Attack on Titan, Death Note öyle animelerde çıkıyor. Ekrana ekstra bilgi veriyorlar işte onlar. Pop-up deniyor galiba bunlara. O ekstra bilgiler de yine geçiyor. Ekrana koyarım bu kanıtları. Oradan da 4 elit Quinch'i büyüklü Robert alıyoruz. Çünkü Robert elit Quinch'le seçilmedi. Ben bu argümanı bir tek 3 Quinch için istisna görüyorum. Biri Grammy, biri Royd, diğeri de Lyot. Yani Lyot'la Grammy zaten açıklamasını biliyorsunuz. Adam bilek zaten tutsak ettiler. Bilek rütbe falan da vermeyeler. Royd'la Lyot ise rakibin gücünü kopyalıyor. Ve onlar sadece bir seferlik görev içinde. O yüzden zaten elit yapılmalılar. O yüzden de Lilleboro'yu ben Robert'ın çok üstüne koyuyorum. Bir de o ifadeler içinde. Auschwitz'in öncesi halleri için elit Quinch'lerin. Auschwitz'in sonrası Lilleboro öncesi de kendinin çok daha güçlü olacak. Dirilmeden önceki halinden. Yani Shikai Shunsu'yu hem Robert'ın seviyesine düştüm hem de Robert'tan çok daha güçlü olan Auschwitz'in öncesi Lilleboro'dan da güçlü olan Auschwitz'in sonrası Lilleboro'yu ölçmüş oluyorsunuz. Dairesel bir ölçeklenme oluyor. O yüzden de hatalı olmuş oluyor. Ben Robert'ı o yüzden ölçmüyorum. Ha peki neden Robert'ı bu kadar yüksek aldım? Robert en azından Byakuya'ya banka açmayı başardı. Ancak yine de ona kaybediyor. Byakuya'ya banka açmayı başarmak range artı Rukia ile savaşmaktan daha iyidir. O yüzden de Robert büyüktür. Bazli'yi alıyoruz. BG9'da zaten Suiphon artı Omayde'ye karşı kaybediyor. Byakuya da serinin genelinde Suiphon'dan daha güçlü bir karakter takdir edersiniz. O yüzden Robert 14. sırada. 13. sırada Meinas var. Bunun çok da bir açıklaması yok. Meinas'ın direkt Robert'tan güçlü olduğu hem mangada hem de animede belirtildi. Byakuya karşısında kaybedenlerden güçlü olduğu söyleniyor. Meinas büyüktür. Robert artı kendisi artı oluyor. Diğer kim? Nana. Onlardan güçlü oluyor. 12. sırada Lil Totto var. Şimdi Lil Totto ile Meinas arasında neden çok büyük bir power level farkı olduğunu anlatayım. Şu aşağıya sayılar yazıyorum ya onu açıklayacağım. Ekran dışı savaşta Lil Totto'nun Meinas'ı yendiğini biliyoruz. Ama nasıl yendiği bizlere göstermiyor. Ekran dışı savaş sonuçta. Bu savaştan sonrasında Lil Totto'nun Pepe'yi öldürmeye gittiğini görüyoruz.
Ve Pepe'yi yemeden önce Wall Standing'e geçiyor. Wall Standing'de kafana göre aç kapayabileceğin bir form olmadığı için Lil Totto'nun base formdayken Maynas'ın Wall Standing halini yendiğini düşünüyorum. Ekran dışı savaşta. Pepe'yi öldürürken de Wall Standing açıyor. O yüzden base Lil Totto büyüktür. Wall Standing Maynas alıyor. Ha siz öyle olduğunu düşünmüyorsanız ekran dışı savaşta Wall Standing açıp yenip sonra kapatıp Pepe ile savaşırken yine açtığını düşünüyorsanız aradaki farkı çok büyük almasanız da olur. Onun dışında Lil Totto'nun başka başarıları da var. Menoli ile Loli'ye karşı savaşıyor romanda zayıflamış halindeyken. Ondan okunu yiyor, sonra da Hollow Reatsu'nu emiyor. İşte tadı kötüymüş falan diyor. Hollow Reatsu'na karşı direnci var anlayacağınız.